Je m'en bats les steaks, acu ad d-inin medden. Nekk isem-iw Lewnis. Ad d-iniɣ ce que je pense, nekk mačči d lqaṭiɛ, nekk mačči d izimer. Ad ṭṭafareɣ deffir acu d-nnan wiyaḍ. Que je vais faire l'exception. Cceɛb akk ad d-yini d tacebḥant, nekk ad d-iniɣ d taberkant. I umbeɛd? Ad ṭṭleɣ, ça veut dire liberté nekkini, ad ṭṭafareɣ medden acu d-nnan. Xas ad d-inin ass-agi 92, akka mi tqeḥḥal lmeɛna. Sɛiɣ ṛṛay-iw, mais j'écoute les autres, mais sɛiɣ ṛṛay-iw. Bɣiɣ ṛṛay n Juba. Est-ce que keččini tettrajuḍ am comme les années 90, là, est-ce que ḥebsent limar-nni, nnan-ak wigi les discours-nsen trebreb, wigi d aɣawin. D'ailleurs, attention, mi teqqareḍ ulac. Ay d-fkiɣ, est-ce que tesliḍ-as i Lmehri akked Ɛebbasi Madani d acu i s-yenna? Yenna-as a weldi, discours-agi-nwen, ad aɣ-tawim, ad txelṭem tamurt, ad tseḥḥel idammen, en pleine télévision. Akka? Tura, est-ce que yelḥeq-d ayen i d-yenna Lmehri neɣ xaṭi? Bah oui, yelḥeq-d. Est-ce que Lmehri imir-nni accusé? Bah oui. Est-ce que nufa deg iǧernanen, ibaqan-ak Lmehri, il est en train de dramatiser les choses, yebɣa ad yesteɛ lḥaǧa, wwḍen amek llan bɣan ad yesteɛni Fransa, Iṛumyen, ila falan bɣan ad steɛni nekkni. C'est les mêmes, d ayen i yeḍran iḍelli, kid acu ttwehhimeɣ deg-wen. Ɛeddant fell-aneɣ, mi yesɛa lḥeqq Ayt Mengellat, finalement. Tuɣal d ama d chanteur-agi-nneɣ, ccama ad teḥlu, mi tuɣal alma d ddin, tu vois. Donc, d ayen i ɣ-yeḍran ussan iɛeddan, ass-agi ad aɣ-d-uɣalen. Tura ki walaɣ-ken akk ma tellam dagi, Juba y compris. Azekka, bɛid ccer, bien sûr, ad tili lḥaǧa anda ken-tqenneɛ belli wigi d irebraben. Je suis sûr et certain, aṭas yid-wen ad idispari. Aṭas yid-wen qui va pas assumer wacu. Tu peux assumer dans une position politique, ad tbeddleḍ, mais quand il s'agit des morts, aṭas yid-wen akka yexdem akka Mexyuba. Akka, Mexyuba, akka yexdem. Yeskan devant plein public, ur d-nniɣ ara muxabarat irhabiyya, j'étais contre, netta Facebook-ines, bilbund lɛariḍ, bilbund lɛariḍ i t-yessers dinna. Donc tura, ur d-qqareɣ ara ini d irebraben, ur d-qqareɣ Allah k-ḥerṣa. Nekk les live-agi ttaǧǧaɣ-ten akka. Belli qu'il y a des gens dagi sɛan leɛqel am Juba, smeḥsis-as medden, yetturebba, yessen ad yehder, yerna yeɣra. Yettxemmim akka, akka, yebɣa ara ad yeddem position, est-ce que yesɛa leɛqel kabyliste, neɣ parce que ṭṭfen dans les lives, il ne peut pas assumer, ulac ccɣel-is. Mais, tɛeddi la période-agi, est-ce que ma tpruvint les choses, ur zmireɣ ad s-ddmeɣ position nniḍen, ur zmireɣ ad s-adun iman-is parce qu'il s'agit de lmut. Tfehmeḍ amek? Xaṭer wigi win ak-yeqqaren ulac tacciṭ bla idammen. Il n'est pas contre la guerre. Win ak-yeqqaren yesɛa un mouvement. Yeččur-it daxel d racisme, d tirebreft. Umbeɛd la fac ak-d-yini, sslaḥ, nekkini ma ruḥ sslaḥ, nekkini kan jebdeɣ iman-iw. Ah bon? Ça dit tura akka ad gluɣ, am akken deg l'armée. D'ailleurs, il y a un film pour ça. Ad ken-yawi ar daxel tlemmast n ubaṭayu, ad ak-yini, bon, atan ihi, aql-iken dinna. Mais kečč i d aɣ-d-yewwin ar dagi. D kečč i ɣ-d-iẓuɣren ar da. Umbeɛd ad ɣ-teǧǧeḍ dagi, ad truḥeḍ keččini. Xaṭi ur d-usiɣ ara ttnaɣeɣ ara yid-sen. Mais acu i ɣ-d-tewwiḍ ar da? Donc tura wagi Ferḥat, netta ad ak-yeqqar belli daxel mouvement, llan lɛibad qui sont, Ḥasan, Ḥasan, tu connais Ḥasan. Yenna-k, il y a des gens sont prêts à passer à l'acte. Zeɛma passer à l'acte, d ayen kulci ihegga. Est-ce que tu peux passer à l'acte s iqaciren? Est-ce que tu peux passer à l'acte sous tricot de peau? On passe à l'acte, donc c'est un matériel. Est-ce que wigi, ils sont pas en train de dire belli kan i d-yella udabu amhersan amesbaṭli azzayri, belli ufiɣ lfun deg idrimen, ufiɣ leslaḥ ainsi, par là, par là-bas? Est-ce qu'ils sont pas en train de confirmer? Akka neɣ ala? Est-ce que ma ṭṭfen un militaire ad t-awin ar lḥebs? On s'en fout de son grade. Wagi, wagi d amakist, eh ben, confirmer-it Ferḥat, ini-k nesɛa wigad-nneɣ daxel l'armée, daxel les services. Ini-k yerna haut gradé. Eh ben oui, est-ce que yeddem Ǧebbar Malek d qqaren ar lḥebs? Akin ay yeṭṭafar le MAK, Ferḥat yenna-d. Donc tura ma yella l'appel de Londres, twalaḍ d lḥaǧa normale, ad wen-d-iniɣ nekkini surat Tawba, je vois aucun problème avec elle.